Coucou les amis, bienvenue sur ma chaîne Une histoire, un dodo. Aujourd'hui, je vais te faire la lecture du Roi Lion. Les animaux venaient de partout sur la plaine africaine. Certains à pas feutrés, d'autres en foulant le sol de leurs sabots, d'autres encore à tire-d'aile. Chaque bête, de la minuscule fourmi à l'énorme éléphant, se dirigeait vers le rocher du lion, la demeure du roi lion, car une cérémonie bien spéciale allait être célébrée à la terre des lions. Aujourd'hui, Simba, le premier lionceau du roi Mufasa et de la reine Sarabi, allait entrer dans le cercle de la vie. Les animaux prirent place et firent la révérence au roi Mufasa. Puis, Rafiki, le babouin sage, se plaça au bout du rocher du lion et souleva le petit lionceau bien haut pour que tous le voient. Un puissant cri s'éleva dans la foule rassemblée, les éléphants barrirent, les zèbres hennirent et les oiseaux gazouillèrent de joie à la vue de Simba, le futur roi lion. Mais un animal ne se joignit pas à la joyeuse cérémonie. Scar, le frère jaloux du roi, demeura dans sa tanière. Scar se mit à rire lorsque le conseiller du roi, Zezou, le Kaloa, vint à réprimander plus tard. Puis le méchant lion saisit l'oiseau et le mit dans sa gueule. Il n'aurait fait qu'une bouchée de Zezou si Mufasa n'était pas arrivé à ce moment. Zezou, libéré, lissa ses plumes et se mit à crier. « En tant que frère du roi, tu aurais dû être le premier à venir accueillir Simba dans ce monde. » Les yeux verts de Scar étincelèrent de fureur. « J'étais le premier en ligne jusqu'à la naissance de cette petite boule de poil. Cette boule de fourrure est mon fils et ton futur roi, dit Mufasa. Scar se retourna et entreprit de s'éloigner. « Ne me tourne pas le dos, dit Mufasa. Scar le dévisagea par-dessus son épaule, en plissant les yeux de colère. « C'est peut-être toi qui ne devrais pas me tourner le dos. » Simba grandit à vue d'œil. Un bon matin, Mufasa l'emmena au sommet du rocher du lion et lui dit « Le cycle de la vie n'arrête jamais de tourner. Un jour, je me coucherai avec le soleil et il se lèvera avec toi à titre de nouveau roi. Alors, tout ce qui l'éclairera t'appartiendra. » « Et qu'en est-il de cet endroit sombre là-bas » demande Simba. « Tu ne dois jamais y aller, » dit Mufasa. Soudain, Zezou fondit sur eux en criant. « Des hyènes partout sur la terre des lions !» Mufasa se renfrogna. Zezou ramène Simba à la maison. « Oh, papa, puis-je venir avec toi ?» supplia Simba. Mufasa secoua son épaisse crinière en signe de refus. Simba n'était pas encore en âge de combattre les hyènes sauvages. Plus tard, Simba parla de l'endroit sombre à son oncle Scar. Aussitôt, Scar élabora un plan diabolique. « Seuls les lions les plus braves se rendent au cimetière des éléphants. Tu sais, » lui dit Scar. Il savait bien que le naïf lionceau s'y rendrait pour démontrer toute sa bravoure. Scar avait raison. Simba était impatient de se rendre au cimetière des éléphants avec sa meilleure amie Nala. Mais comment y arriver avec Zezou qui les surveillait sans cesse? « Nous devons nous débarrasser de ce dodo, » murmura Simba. Nala approuva en gloussant et les deux amis eurent au fait de trouver un moyen d'échapper à leur gardienne plumée. Les deux jeunes lionceaux atteignirent bientôt l'endroit sombre et mystérieux au-delà des frontières de la terre des lions. Des os géants émergeaient du sol. « Ça me donne la frousse, » murmura Nala. « Allons voir de plus près, » dit Simba. « Je me ris du danger, ha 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 ha, hi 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 hi, gloussèrent 3 méchantes hyènes, Shenzi,
Banzai et Ed. « Regardez, les gars! Un roi digne d'un festin! » lança Shenzi. Les lionceaux s'enfuirent à toute vitesse, mais les 3 hyènes les rattrapèrent. Simba se posta devant Nala et essaya de rugir. Les hyènes se mirent à rire et se moquèrent du lionceau. Simba essaya à nouveau. Cette fois, un puissant rugissement s'éleva des os d'éléphant. Les hyènes étaient déconcertées, tout comme Simba, jusqu'à ce que Mufasa surgisse. Le lion féroce chassa les hyènes. Zezou avait vu les lionceaux en danger et il était allé chercher de l'aide. Mufasa dit à Zezou de ramener Nala à la maison. Il se tourna ensuite vers Simba et le gronda pour lui avoir désobéi. « Mais papa, j'essayais seulement d'être aussi brave que toi, » expliqua Simba. Mufasa soupira. « Être brave ne signifie pas que tu doives courir après le danger, Simba. Un bon roi doit faire preuve d'autant de sagesse que de bravoure. » Simba se sentit soudain tout honteux. « Nous serons toujours ensemble, n'est-ce pas, papa? » Mufasa leva les yeux vers le ciel étoilé et dit « Les grands rois du passé nous observent du haut de ces étoiles. Alors quand tu te sentiras seul, souviens-toi simplement que ces rois seront toujours là pour te guider, et moi aussi. » Plus tard, ce jour-là, Scar tint une réunion avec les 3 hyènes affamées. « Je vous avais pratiquement mis des lionceaux tout cuits dans le bec, » se plaigna-t-il. « Il n'était pas vraiment seul, » gémit Shenzi, mais Scar avait déjà élaboré un autre plan qui lui permettrait de devenir roi. « Restez fidèles à moi, et vous ne souffrirez plus jamais de la faim. » Les hyènes se mirent à danser de joie. Le lendemain, Scar amena Simba au fond d'un canyon rocheux. « Attends ici, » ordonna Scar. « Ton père a une belle surprise pour toi. »« Est-ce qu'elle me plaira ?» demande Simba. Scar eut un rire sournois. « Oh, c'est à en mourir d'envie, » répond-il en s'éloignant. Puis, il fit un signe aux hyènes qui attendaient au fait du canyon. Les hyènes savaient exactement ce qu'elles devaient faire. Elles prirent un troupeau de gnous en chasse et les animaux effrayés s'élancèrent vers le canyon. Simba sentit la terre trembler. Il entendit le cliquetis de milliers de sabots, puis il vit les gnous se diriger droit vers lui. Oh! Simba réussit à grimper dans un arbre mort et à s'y accrocher à une branche. « À l'aide !» cria-t-il. L'aide ne tarda pas à arriver parce que Scar était allé trouver son frère. « Mufasa, Simba est coincé dans une rouée de gnous !» s'écria Scar. Comme Scar s'y attendait, Mufasa s'élança à la rescousse de Simba. Il tira son fils d'ennui, mais il tomba ensuite sous les sabots des gnous. « Papa !» cria Simba. Il ne voyait rien à travers l'énorme nuage de poussière. Mufasa tenta de se hisser au sommet des rochers escarpés. Du haut, Scar regardait son frère lutter pour échapper à une mort certaine. « Aide-moi, mon frère !» supplia Mufasa. Scar saisit les pattes de Mufasa, il tira son frère tout près de lui et murmura « Longue vie au roi !» Puis Scar lâcha prise et regarda Mufasa dégringoler la pente abrupte. Lorsque la ruée des gnous eut pris fin, Simba trouva le corps inanimé de son père étendu dans la poussière. « Non !» gémit Simba. Scar s'approchait du lionceau en pleurs. « Qu'as-tu fait ?» l'accusa-t-il. « Il y avait des gnous partout. Ils voulaient me sauver. C'était un accident, » tenta d'expliquer Simba. « Je ne voulais pas. » « Bien sûr que non. Mais si ce n'était pas toi, il serait encore en vie. Qu'est-ce que ta mère va dire ?» demanda Scar. Simba regarda son oncle d'un air affligé. « Que devais-je faire ?»« Enfuis-toi.
lui conseille Scar. Pars et ne reviens jamais. Scar regarda Simba s'enfuir, puis il lança les hyènes derrière lui. Les hyènes pourchassèrent Simba jusqu'à la frontière de la terre des lions. Le lionceau plongea dans un buisson d'épines à l'entrée d'un grand désert. Les hyènes regardèrent les épines pointues, puis le désert aride. « Le lionceau ne survivra pas une journée là-dedans, » déclara Shenzi. Simba courut jusqu'à l'épuisement total. Le lionceau assoiffé s'écroula dans le sable. Aussitôt, des vautours affamés l'encerclèrent. Mais Timon, la mangouste fauve, et Pumba, le pacochère, chassèrent les vautours. Simba se réveilla dans leur demeure dans la jungle. « D'où viens-tu » demande Timon. Simba soupira tristement. « Ça n'a pas d'importance. Je ne peux pas y retourner. »« Qu'as-tu fait, mon garçon » s'informa Pumba. « Quelque chose de terrible, » répondit Simba. Timon haussa les épaules. « Qu'importe, tu dois l'oublier le passé, Hakuna Matata. »« Quoi ?» dit Simba. « Hakuna Matata, » répondait Timon. « Ça signifie pas de problème, c'est notre devise. Et voici notre nourriture. » Timon montra à Simba un insecte qui se tortillait. Simba regarda Pumba avaler une larve. « Visqueux mais nourrissant !» lança le pacochère en rotant. Simba grimaça. « Mais il mangea la grosse larve. Puis il sourit et dit « Hakuna Matata !» Au cours des mois qui suivirent, Simba mangea beaucoup de larves et devint un lion adulte, grand et fort. Il était heureux avec ses amis Timon et Pumba, mais il s'ennuyait de sa mère et pensait souvent à son père. Une nuit, lorsqu'il admirait les étoiles, Simba se souvint de ce que son père lui avait dit. Il se demanda si les grands rois du passé l'observaient vraiment du haut des étoiles. Simba ressentit soudain une immense solitude. Le lendemain, Simba entendit Timon crier. Le jeune lion courut à sa rescousse. Une lionne affamée s'apprêtait à bondir sur Pumba, qui était coincé sous un tronc d'arbre mort. Timon tentait bravement de protéger son ami. Dans un puissant rugissement, Simba sauta sur la lionne. Au moment où le combat s'engageait, Simba reconnut sa vieille amie. « Nala !» réussit-il à murmurer, le souffle coupé par la surprise. La lionne plongea son regard dans les yeux du beau lion devant elle et murmura « Simba, Scar nous avait dit que tu étais mort. » Nala informa Simba que la vie était un véritable enfer depuis que le roi Scar gouvernait la terre des lions. Il n'y avait plus de nourriture ni d'eau et les animaux avaient pris la fuite. « Tu dois revenir, prendre ta place qui te revient, celle de roi. » Simba secoua la tête. « Je n'ai rien, roi. » Mais cette nuit-là, Rafiki, le babouin, vint trouver Simba et lui promit de l'amener à son père. Lorsque Simba regarda les étoiles, il entendit une voix familière. « Simba, » murmura son père, « m'as-tu oublié ?» Simba a eu le souffle coupé. « Non, comment aurais-je pu ?»« Tu as oublié qui tu es, et tu m'as oublié par le même fait. » continua la voix venue du ciel. « Regarde dans ton cœur, Simba. Tu es beaucoup plus que tu es devenu. Tu dois prendre ta place dans le cycle de la vie. » Simba savait que son père avait raison et qu'il devait l'écouter. Ses amis retournèrent avec lui sur la terre des lions.
Entre-temps, au rocher des lions, le roi Scar était en colère contre Sarabi parce qu'elle n'avait pas trouvé de nourriture. Soudain, Scar entendit un puissant rugissement. Il n'en crut pas ses yeux. « Mufasa? Impossible! Tu es mort! » Mais Sarabi reconnut son fils. « Simba! » dit-elle tendrement. « Je suis venue prendre ma place de roi, » dit Simba. Scar n'allait toutefois pas céder si facilement. Simba bondit vers Scar, mais l'abominable lion s'esquiva. Aussitôt, les hyènes s'élancèrent sur Simba. Le rocher du lion résonnait de leur rire hideux. Les hyènes ayant réussi à repousser Simba au bord de la falaise. Scar s'avança vers le jeune lion épuisé. « Ton papa n'est pas là pour te sauver cette fois, » se moqua Scar. Puis il poussa Simba au bas de la falaise. Simba s'agrippa tant bien que mal au bord de la falaise. « Voilà qui me rappelle quelque chose, » ricana Scar. « Oh oui, je me souviens, c'est dans cette posture que ton père s'est retrouvé avant que je le tue. » Simba savait enfin la vérité. Dans un puissant rugissement, il sauta sur Scar. Entre-temps, Timon, Pumba et les lionnes avaient chassé les hyènes du rocher du lion. Quand Simba poussa Scar au bas de la falaise, le traître atterrit au milieu des hyènes affamées. « Ha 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 !» ricanèrent-elles méchamment. Elles avaient enfin un festin digne d'un roi, ou plutôt un roi digne d'un festin. Simba remercia ses amis, puis il grimpa au sommet du rocher du lion. Son rugissement retentit à travers la terre des lions. Le roi légitime venait d'accéder au trône. Les plaines furent bientôt à nouveau verdoyantes. Les animaux qui s'étaient enfuis revinrent et la chasse fut à nouveau bonne. Simba savait qu'un roi doit avoir une épouse. Alors, bien entendu, il choisit la belle Nala. Avant longtemps, les animaux vinrent de partout sur la plaine africaine. Cette fois, ils venaient accueillir le nouveau bébé du roi Simba et de la reine Nala. Rafiki, le vieux babouin sage, se plaça au bout du rocher du lion et souleva le petit lionceau bien haut pour que tous puissent le voir. Les éléphants barrirent, les zèbres hennirent et les oiseaux gazouillèrent de joie pour accueillir le futur roi dans le cycle de la vie. Nous voilà déjà rendus à la fin de cette lecture. J'espère qu'elle t'a plu. Alors, je te dis, abonne-toi, n'oublie pas de liker la vidéo et surtout, active la petite cloche de notification afin de ne pas manquer mes prochaines vidéos. Bonne nuit, à bientôt!